mu nthambi za mdziko muno zoona olowa ndi otuluka mdziko muno, immigration pa Chingerezi. Koyambirira kupita kunali ku Lilongwe, komwe anapeza chinamtindi cha anthu chikudikira kabukhuka ndipo chikudandaula. Ena mwa anthu amene anayankhulapo pa nkhaniyi ananena kuti akhala zaka ziwiri, ena chaka chimodzi akudikira kutsindikizidwa kwa kabukhuka. Achisale ananena kuti ngati alipo amene ali ndi umboni woti anapereka ndalama yapamwamba yakatangale kuti kabukhuka ake katuluke mwansanga, awauze ndipo achitapo kanthu. Koma vutoli silinathe, ndipo izi zinapangisa kuti achisale ayenderenso mzinda wa Blantyre komwe kulinso nthambiyi. Atafika mu mzinda wa Blantyre ananenanso chimozimozi, ndipo iwo anawonjezera gawo lina lomwe linasangalatsa anthu kwambiri. Achisale mu April ananena kuti atumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kuti pofika pa 30 April chaka chino anthu 50 mwa anthu 100 aliwonse amene anapanga kale ndondomeko zonse zoti apeze kabukhuka apasidwe passport yawo. Ngakhale izi zinali choncho, April anadutsa, May anadutsa, June anadutsa, July wadutsa. Koma kuyenda mu mizinda ya dziko lino, Lilongwe, Blantyre ndi Mzuzu, ku nthambi zosindikiza mabukhuwa kuli anthu azaoneni amene akudikira ndi mabukhu tawo. Ena mwa anthu amene tinayankhula nawo ndi awa. Plani yanga ndionena kuti ndipangise passport, ndipo ndinapangitsa kale, koma ndimabwera kuti ndidzatenge potengera kuti ndayiyendera nthawi itali. Vini ndinapangisa pa 19 February 2025, so ndayiyendera nthawi ya itali kufikira lero mandipeza tsopano. Ineyo ndikupanga si ineyo, koma mbale mulamu athu akupanga ya embassy ndiyeno anapanga 2025 mpaka ndionera kuti no mwina zinthu zina ndikananena papa kumabipo kake kuti mwina zithawira pa screen ndisinizoona kuti fita kakuzisata munthu chamangopereka ndalama. Mafuna ndilero South Africa komweko kumene kuli bale wanga ku Durban. Choncho andiyitana kuti ndipite ali kumene koko, ndipo anakulaso malo kumene koko kuti anakhazikika kuti kanapita iye zinthu zake kanasintha, koma passport sikutulukaye pakana pano. Tinayesesa kuti tiyankhule ndi achisale powakumbutsa kuti ngakhale ananena zimenezi palibe chomwe chasintha. Iwo analonjeza kuti atiyimbira, koma sanayimbebe. Mneneri wa nthambi ya boma ya immigration Pasquale Zulu nawonso titayimbira lamya anati ali mu mkumano, koma ngakhale anthu onsewa sanayankhepo, munthu atha kuona yekha kunena kuti vuto la ziphaso zoyendera silinathe mdziko muno. Chiyembekezo cha Amalawi ndi choti kupita chitsogolo anthu samavutika kupeza passport kapena kuti kabukhu koyendera. Ndi mungananenera mu studio muno ndili ndi mmodzi mwa akonzi ankhani kuno ku Times Group, Innocent Mphongolo. Madzulo abwino Innocent. Madzulo abwino Benateta. Innocent, nkhani ya vuto loti Amalawi sakupeza passport kapena kuvutika kupeza passport ndiyoti sinayambe lero ndithu ndi apaka nthawi ndithu. Mwina ukuiona ndemanga yako ndi otani poganizira kuti ndi vuto limene takhala nayo kwa nthawi yayitali tsopano? I think ndi vuto limene takhala nayo nthawi yayitali mene wafotokozera komanso mene ripoti lija likuonetsera. Tinene pano pakuti demand ya passport kuno ku Malawi inakwera kwambiri pazifukwa zingapo. Anthu ena amafuna apite maiko akunja akachite maphunziro, ena mwina apite akapeze thandizo la chipatala, komanso pali anthu ena amene akumapita maiko ngati South Africa akuti kumene akapeze ntchito. Ukhoza kuona kuti amwina zimene zachitika ku South Africa pompano zimapanga target Amalawi amene amapeza kuti anapita ku South Africa koma alibe chiphaso choyendera, anapita kumene koko mwina desperation yapangitsa anthu kufika kumene koko. So ndi vuto lalikulu, ndi vuto limene lakhala kwa nthawi yayitali, koma no vutoli andikhoza kunena kuti linaonekera kwambiri mwina kuyambira 2021. Tinene kuti mkumbuyo kuvuto inaleko kama 2021 I think tinaona mwina chiganizo chothetsa ubale umene dziko lino nalo andi kampani imene mapanga ma passport ya Technobrain atathetsa ubale umenewo. I think anapanga create ka situation kuna kuti panakhala nthawi
imene mapassport samapanga print pamene pacha inapezeka kuti chiwerengero cha anthu ofuna passport chimakwera. Anadzabweretsa kampani ina imene imapanga mapassport itabwera kampani imene inapeza kuti mwina mapassport amene amapangidwa amakhalanso mwina ndi zovuta zina kufikira pano pamene pali kampani yatsopano imene ikupanga mapassport amenewo Madras. Tinene kuti kampani imene ili ndi kuthekera kuti ikhoza mapanga print malingana ndi zimene iwo anafotokoza akhoza mapanga print mapassport 2000 pa tsiku. Demand yathu ni mapassport 1300 kati mwina 1500. Ukhoza kuona kuti pali kuthekera kuti akhoza mapanga print enaso mwina ndi kutsalanso kuti mwina tidzapitiriza mawa. Komano apali nkhani yokhudza system kunena kuti system yathu ikuoneka kuti ikumakhala ndi mavuto kuti igwire bwinobwino ntchito. Chifukwa chimene chikupangitsa kuti mapassport azipangidwa ochepa. Komanso kumalawi kuno pamene pali vuto lonena kuti system sikuyenda bwinobwino pamabwera kanchitidwe kena kachatimati corruption katangale kuti ineyo kuti andithandize mwansanga mwina ndipereke kanthu aka kuti zinthu ziyende bwino. So kuyang'ana mavuto osewa kupangitsa kuti mwina tikhale ndi kukanika kupanga zinthu mwachangu chifukwa chonena kuti one system yonse ikugwira bwinobwino, two chifukwa chonena kuti pali mavuto a system wo pakumabwera katangale anthu ena amene akuyenera kuti apeze passport motsata ndondomeko kuti mwina iwo ndi amene anayambira kupanga apply akumapeza kuti mwina sakutha kulandira passport. So because of all that pakumazaoneka ngati kuti pali mpungwepungwe komano ndi nkhani yakalekale ndi nkhani imene mwina timayenera kuti pofika panopa tikhale tathana nayo. Vuto limene likupangika kwambiri akumanena kuti timabooklet timabuku ticha timene tichatu palibe. They instead of kuti apange 2000 copies zichazo mapeza kuti mwina apanga 300 apanga 900 pa tsiku against demand ya 1300 to 1500. Ndi mukhoza kuona kuti masamo ochotsera si kugwira vuto lilipo lalikulu ndithu. Mwina kupita chisogolo nkuchita motani chifukwa takhala tikumva ndithu maganizo osiyana-siyana koma before vuto likupitirira tikuyenera tipeze njira yothana nayo tichite motani aboma mwinaso likuyenera kuchita motani kumbali yake. Aine ndimaona ngati kuti tipange ndondomeko zingapo zonena kuti zithandizire kuti vuto limene lithe. Poyambirira tiyang'ane ndondomeko zazifupi kwambiri kodi tikhoza kugwiritsa ntchito ndondomeko zotani kuti vuto limene tithane nawo. Mwina nkutheka kungoona kuti padakali pano demand yeniyeni ya mapassport imene ilipo ndiyo panopa it's about 150,000 plus anthu amene akufuna mapassport. Kodi awawa tikhoza kuwapanga print mwachangu bwanji. Mwina ife kapasiti yathu ikuchepa tikhoza kupita mwina kwina kuti akatithandize kuprinta mapassport awawa kuti tipange clear backlog. I think that's one thing chimene mwina tikhoza kuyang'ana. Chinthu chachiwiri nchonena kuti makampani amene amaprinta mapassport Malawi ndi makampani okuti siakuno ku Malawi ndi makampani amaiko ena masystem awo ali kumaiko ena ku India kuti ndikumene akutipangira print mapassport athu. Kodi tilibe kuthekera kunena kuti mapassport tikhoza mapanga print konkuno kodi tilibe kuthekera kuprinta kuziprintirwa konkuno komano kuti tiziuza masystem akonkuno ku Malawi because mwina masystem akonkuno ku Malawi akhoza kukhala achangu kuyerekeza kuti tizidalira kuti ena ali ku India system ikagwa kumeneko atiyambe gwiru zimenezo zikumavuta. Kodi ma drivers license zimakhala bwanji sikuti tili ndi backlog yaikulu mwina kuma drivers license comparing to my passport. Kodi sitingakwanitse akupanga ndondomeko zabwino akuphunzitsa Malawi kapena kupanga system yako kuno ku Malawi imene ikhoza kutithandiza zinthu zimenezo. I think zimenezo zikhoza kuthandiza. Pomalizira nkhani imene manena yoti khangati katangale amachitika chifukwa kuti pali mavuto awawa mwina patakhala stand yabwino yonena kuti katangale azithana naye amene amba kupanga apply amene alandire passport tiziona kuti chiwerengero cha anthu aja chikuchoka. Ndikupatsa chitsanzo chonena kuti anthu amene apita ku South Africa amapeza kuti abwera passport yawo chayikhwacha within 2-3 weeks apangitsanso passport ina akupita. I think anthu ena omwewo ndi amene akupindula zimene zikupangitsa kuti zioneke ngati kuti palibe chimene chikuchitika. So mwina titapanga address issues amenewo zikhoza kutichitira bwino. Ndathokoza kwambiri Innocent. Zikomo kwambiri Benedict. Amene ndi Innocent Mphongolo mmodzi mwa akonzi ankhani kuno ku Times Group. Popitirira ndi nkhani zathu mabungwe ena omwe siaboma ati ndi okhumudwa ndi kuchedwa kwa nyumba ya malamulo kukambirana ripoti lokhudza momwe hotela ya Amaryllis inagulitsidwira. Paradutsa sabata zisanu zokumana nyumba ya malamulo inachita kafukufuku pa za hotelayi imene inagulidwa ndi bungwe la Public Service Pension Trust Fund pa mtengo umene akuluakulu akuti unali wokwera kwambiri. Nyumba ya malamulo ikuyembekezeka kumaliza zokambirana zake lachisanu isanakambirane za ripotili. Pemphero Malimba wadza ndi zambiri mu ripotili. Paradutsa sabata zisanu zokumana nyumba ya malamulo
ikuyembekeza kumaliza zokambirana zake lachisanu, koma izi zichitika popanda kukambirana zokhudza ripoti la kafukufuku wa Public Accounts Committee imene imafufuza zakagulidwe ka hotela ya Malilisi mu mzinda wa Blantyre ndi nthambi ya Public Service Pension Trust Fund. Pakadali pano izi zakwiyitsa mabungwe ena omwe si aboma. Wapampando wa National Anti-Corruption Alliance amayi kukayatsa wati kuchedwa kokambirana za ripotili kwabweza mbuyo chikhulupiriro cha Malawi amene amayembekezera kuti ripotili alikambirana pa zokambiranazi. Chikhulupiriro cha anthu mu udindo wa palamenti chikhandali chachepa. Anthu anali ndi chiyembekezo kuti palamenti ichite exercise udindo wake opereka oversight kuboma komanso kuonetsetsa ndithu kuti chilungamo chioneke chidziwike ndi kuti ngati panali zina zoti sizinaende bwino mwina zikonzedwe. Wapampando wa National Advocacy Platform Benedict Kondowe nawo ali ndi nkhawa pakuchedwako. Tiri wokhumudwa kwambiri chifukwa ndi ripoti ndi nkhani imene ikhuza ndalama zochuluka kwambiri za anthu amene adagwira ntchito mboma komanso amene adapuma komanso amene akugwira ntchito. Pa chifukwa chimenechi kunali koyenerera kuti nyumba ya malamulo ipanga zotheka kuti ripoti ifike kumapeto. Kumatera wafunsa kuti afotokozepo zakuchedwako wapampando wa komiti ya park a Stephen Malondera anakana kuyankhulapo. Komiti iyi idayamba ndondomeko ya kafukufukuyu kumayambiriro a chaka chino kutsatira nkhawa pamomwe adindo adayendetsera ndondomeko yogula hotelayi. Komiti iyi posachedwapa idalengeza kuti ipereka ripoti lake nyumba ya malamulo itamaliza kafukufuku wake, pomwe idakumana ndi adindo osiyanasiyana okhudzidwa pa ndondomeko yogula hotelayi. Koma mkulu wa zokambirana ku nyumba ya malamulo Ajabi Muhangu adati sikuyenera kukambirana ripotili pamene komiti sidakumane ndi kumva maumboni ochokera kwa mlembi wamkulu akale wa boma akulimizamba. Koma sabata zingapo zapitazo sipikala wa nyumba ya malamulo Asamiya Suleiman adali ndikofunika kuti komiti imalizitse kafukufukuyu ngakhale isadamve umboni wa azamba. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tibwerenso posachedwa pa zikathaizi. Takulandiraniso ndipo popitirira ndi nkhani zathu. United Nations yati Malawi ali pa mndandanda wa maiko 167 amene sakwaniritsa mfundo zachitukuko za Sustainable Development Goals pofika mchaka cha 2030. Ripoti limene bungwe lilatulutsa lati dziko la Malawi silinakwanitse ngakhale theka la mfundo zachitukukozi kuchokera mchaka cha 2015 pamene linasayinira za kudzipereka kwake. Debola Madeya akufotokoza. Ripoti ili likuonetsa kuti dziko lino likulepherabe kufikira nsanamira yoyamba yomwe imakamba zokhuza kuthetsa umphawi pofika chaka cha 2030. Malinga ndi ripoti ili anthu 70 mwa 100 aliwonse ali pa umphawi wa zaoneni mdziko muno, ndipo misewu yambiri ndiyosalongosoka. Ripoti ili latinso dziko lino likuchita bwino pa ngodya yochepesa njala, umoyo wabwino, kutukula maphunziro komanso pa nkhani ya madzi abwino ndi ukhondo. Izi zikuza pamene Banki ya African Development inachenjeza kuti kusowa kwa chakudya chokwanira komanso ntchito kukuphinja dziko lino kufikira ngodya zachitukukozi. Poyankhulapo wofalitsa nkhani ku bungwe la National Planning Commission Atom Khanje ati kuchepa kwa ndalama mu ndondomeko ya zachuma ya dziko lino komanso kusintha kwa nyengo ndi zina mwa zinthu zomwe zikuphinja masomphenya ambiri a dziko lino. Iwo ati kauniuni wawo pa zomwe dziko lino lachita pa zaka zisanu zoyambirira chikhazikitsireni masomphenya a Malawi 2063 waonetsa kuti dziko lino silikuchita bwino kwenikweni pa ngodya zake zachitukuko. Ndipo kaswiri pa nkhani zachitukuko a Victor Chipofya ati pakufunika kuthandiza ochita malonda ang'onoang'ono komanso kulola makampani omwe si aboma kugwira ntchito yopanga magesi ngati njira imodzi yothandizira kufikira ngodya zachitukukozi. Invest nkhani ya magesi ndio naso antlasa wakuonja mwamabwera kuti azamanye nawo invest mdziko muno. Komanso tiyeneraso kuthandiza nkusapota na industry ang'onoang'ono antawapanga mabusiness ang'onoang'ono kuti nawo savitsa kuchita bwino akachita bwino yoyo kuti kulemba ntchito anthu ena.
posachedwapa kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer anaonesa kuti amalawi 77 mwa 100 aliwonse amakhulupirira kuti chuma cha dziko lino sichikuyenda bwino. Ndipo mchaka cha 2024 boma linakhazikitsa ndondomeko yapadera yomwe cholinga chake ndikumasula anthu ku mavuto azachuma pofika chaka cha 2029. Nyumba ya Malamulo yavomereza lamulo lokhazikitsa Economics Society of Malawi limene lizongolera ntchito zachuma m'dziko muno. Bungwe latsopanoli likulowa m'malo mwa Economics Association of Malawi limene linalibe mphamvu zolembetsa kapena kulanga akatswiri azachuma. Lachinayi nyumbayi yavomerezanso kusintha kwa malamulo atatu azachuma monga kuchotsa macheke ndi kuyika njira zamakono zolipirira ndalama za insurance. Jimmy Chazama walemba ripoti lomwe awerenga ndi Grace Magawa. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati kuvomereza kwa nyumba ya malamulo lamulo la Economic Society of Malawi Bill lomwe likhale ngati bungwe lopereka upangiri pa nkhani ya zachuma zithandiza kuyendetsa bwino chuma cha dziko lino. Amwanamveka ati akatswiri azachuma kale ankagwira ntchito popanda lamulo lililonse ngati momwe amachitira maloya ndi asungichuma. Iwo ati bungweli lizaonetsetsa kuti omwe amalankhula ngati akatswiri azachuma amachita izi movomerezeka. Tikamati munthu ndi economist akhale ndi economist komanso pakhale mati discipline komanso kuti makampani akamalemba economist azidziwa kuti amene amulembayo agwiradi ntchito ya economist komanso pazakhala muchizungu timati value for money. Mawu ake wapampando wa komiti ya ndondomeko ya zachuma a Sostin Gwengwe wati lamuloli lizateteza anthu ndi mabizinesi kwa anthu akuba. Agwengwe ati bungwe la Esoma lizakhala lozilamulira lokha ndipo lizathandizidwa makamaka ndi mamembala. Cholinga chake kwenikweni ndikuti ntchito za anthu amene adachita kachenjede wa economics kapena applied economics akuchuluka komanso akukhala ndi gawo lalikulu pakayendetsedwe ka chuma cha Malawi, kayendetsedwe ka dziko la Malawi. Nchifukwa chache panafunika kuti akhale ndithu ndi bungwe lawo limene liziona kuti kodi code of conduct ya ma economists ili motani, kodi ma ethics a munthu amene ndi economist ndi otani. Mutsiku lomweli nyumba ya malamulo inavomerezanso malamulo atatu owona nkhani za njira zamakono zoyendetsera chuma. Amwanamveka ati kusinthako ndikofunikira kuti gawo la zachuma likhale lamakono. Parliament yatilangizapo zinthu zimene zifuna kuchitika zimene zitionetsa kuti zikhale moti kamapereka ma regulations. Kusintha kwa malamulowa kukuyembekezeka kulimbikitsa kayendetsedwe ka chuma m'dziko muno, kukonza magwiridwe a ntchito a mabanki amakono kuti akhale achangu ndi kuthandizira kupewa mavuto osiyanasiyana. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomitu yake. Amalawi akuvutikabe kuti apeze passport ngakhale boma linalonjeza kuti zinthu zisintha. Mabungwe ati ndokhumudwa ndi kuchedwa kwa nyumba ya malamulo kukambirana ripoti lokhudza kugulitsidwa kwa hotela ya Amaryllis. Ndipo mu nkhani zina Malawi ali pa mndandanda wa maiko amene sakwanitsa mfundo zachitukuko za Sustainable Development Goals pofika mchaka cha 2030. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X tili pa @Times360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba *1895#. Munali ndi ine Benedetta Chiwandamia, madzulo abwino. Every dream has a beginning. Sometimes it begins with a freshly sharpened pencil. Sometimes with a new exercise book, a pair of school shoes, and the confidence to walk into class believing that your future can be different. For millions of children, education is more than a lesson. It is hope. It is opportunity. It is the chance to change the story of their lives. At
PEP Malawi, we recognize the power of education. We know that education is one of society's greatest equalizers. It does not ask where a child comes from. It gives every learner the opportunity to work hard, discover their potential, and reach for something greater. However, the journey is not always easy. It requires determination from learners, commitment from teachers, and continued encouragement from parents and communities. And sometimes, a child simply needs someone to notice their effort and say, "We see you. Keep going." Through the PEP Malawi Top Student Recognition Program, outstanding learners are celebrated at selected schools across the country at the end of each school term. It is PEP's small but meaningful way of encouraging learners to remain focused, work hard, and continue reaching for the stars. The program brings together learners, teachers, parents, and PEP employees in an atmosphere filled with joy, pride, and excitement. It is not only about giving a child school shoes, books, pens, pencils, or a uniform. It is about recognizing discipline, celebrating achievement, and reminding every learner watching that hard work matters. From Zomba to Blantyre, from Salima to Mangochi, from Lilongwe to Nzuzu and Njalo, PEP Malawi has traveled into school communities to recognize learners who have distinguished themselves through their academic performance. At Chipiloni Primary School, 21 learners were recognized from a school of approximately 3,400 children. At Mpondasi Primary School, 21 outstanding learners were selected from approximately 6,000. At Mbuga Primary School, high-performing learners were celebrated alongside 3 learners from the school's special needs classes. At Mangochi Boma Zone, 9 exceptional Standard 8 learners were recognized for outstanding performance across the entire zone.